No, it was last week. Last week, actually. Yeah. Aba machoge mbia bale. No bakaenda tene chishughuli chabo cha kawaida. Chogwe sustain. Na in the last week ndagete goteba mbia mono asebale asokogenia oyo minto Dr. Fred Kengo Matiang'i kishuja abantu nana korabanta bangi like that asetauni yetu ya Kenya abantu bakabuchororo okogeni twagenetie Matiang'i ndagete gotebia machoge ba minto na machoge kwa ujumla mbia monene sana mwagerete umwana minto asakogenda abwata maskani na indaro chinga kene ando bamwabonko mokonya barase esabali yokuligikero gekenene. Okay. Wantam was tutam. Ase obujumbe ni ntaketembe tutam. Okay. Nanda machoge mbate betenga barangona bakogendra ase iguruga igase obisi obo president atogote bioro Wantam elinde fresh time so yo minto Dr. Fred Matiang'i. Okay. Yes. De jumbe. West Mbiere.